tadi letak pasuk-pasuk ke pasar redeum najina lomuna sia nama tadi batama kita na kosona. Orang lo nama tudok kami dan nama tuduk ulos ala di bidang na kami ro tubutak tahun nate. Alai holong lo nama tudok kami ima markite holong ulos holong na ning pasar kami. Tuk songoni pe martangian mahami to matta martu de bata asa jupak songan ino ina dua-dua pinatikok kujur di tobe di tapia tu dia tok kamu mangalaka borong tudo helaku saya tu siba ada kota pangsal dia sahat-sahat selalu mati dogu tu baktian pasahaton nami maulo solong siya kami sa lukna hula-hula muna sahat may nagpagarian sahat parurasan huwag may nasaluk na di ramot ito maju tu abang na malo nami alamin pasakulo solong mahami baik mamang musik rawan.
dua maparibantu, dua malay. Sian tubuh ni inong namin. Jadi dan kurang sila monong kulay. Tu toko. Selamat berbahagia mari kamu. Selamat mulai hidup baru. Ngaso bihamu siap habosol muna, hot bihatuan muna. Jadi ikul lam manak mahamu mengalahkan tujolo, kalau manak mengalahkan tujolo, mana ini tujolo. Ikul lam mengerti tujolan nero, ahan naik siulah muna. Kuboy sama naik ni amat apa di dalam kina. Satu sama lurap kamu. Orang alani akan ahurang, gawe dan do pakai dia muna. Alai dina hurang ima. Boy hamu ramar pikir sama dia asa cukup dina orang maino diholae joma ihotokon naman jero mulu boy ada pangidong enak ko ay may ihotokon jadi kolang ipangidong atau mana imay wana alay dakpalay ko sa pusong ni benong mutiwana sambil majar-ajari itu lay ihotokon asal mengerti semua dia do madalani ulu di nama rumah tangga. Jadi di ho itu ba selamat mandi hore itu dah lasdor aku di nau majalo perbuga perdoa sali do perbuga sesedayo ba tambah dua mapasu di hamuna tujuh di nama suami bujuran di nomor 92 bujuran nomor 22 orui jabir nih dulu cincin bolo dua hai orui sama tiga maksud tuh bolo dua itu orang jadi itu aku sakit bangunan kalau soalnya ada kita dua matu dulu nomorku tuang mulai dua giring matu kota tuh boras di sikoro setibu mahal giring anak doho guru doamu namai sahatu sahur madua sahat di sahur madu tu sahat tu bertian nungali jalan homo nakinan kata pasu hata gabe dohot pasu sian gereja maritiwan amat huriana sahat mai tu magabean sahat tu paro rasa danong sautik ison itu soal diskus ngerwanami siang hari itu dan kurangnya makan dari cuma lumur rumah satu lain lasmar hom dari Manjalo asa pangiduan ku tomatkan wartu dari bata sama nuhur nakit ibu mahamu di adorong mo boy gabe tabalas ni rohani oma tabalas ni rohani naboru doa nawang boru gabe lamar di bertaba-taba ngasabi akan ada udah nggak tahu nih nggak sabi mending apa alay orang mabiro arong na nama orang arong do beaw idot tulah arong do beaw dua kami papa so dangar orang ibana dangar ibana aw lima orang kami itu dah unang mabiro mula dong akan orang di dulu nah satu orang kami benong kami dalam lama urut biro lima sih kami gotong dah tung di kon itu lasmar Manjalo so nedo dua tintin obat golang bain pangarahon na oti so sa dia be ito so silas ni rohanami di ulang mon tuhata man go basu na
Dari karena saya berikan nama judulnya Don berupa timbul dorot untuk konkretnya pertemuan yang ini. Jadi dokter bukan sedang lulus lulusan berunding dengan menanggung yang sendiri hukummu dua mahami tulangmu neng kepala takasna dan banyak tulangmu narung di hutan doh naroses sudah jadi tulangmu dosa luhung neng. Jadi di bagasan ini diharoron kami di tikion tu kelas noruhan kami lumumi mah di tiki persauno di perbogosan munor kami pe turut bersuka cita doh kami di persau munor. Aku sangat tersentuh nanti para satu memiliki hati botomi. Bolo habis tulangmu, pahoton hati botong sampingan itu, nang marisuang kate pere hati botomi, hula mi, soniro nantingani, bolo kamu ake botona, karena matian nama, di mana ada matian nama, alai bolo nido kabar mudi bagaimana, tanda mana gabi ama di tong-tongan ini. Keluarga alai bolo nang uli do baritan apa yang aku namang doho ya pos aku di sini obor ni reza doho takas do bote ope bere anak ni reza doho nang jomek kelembar pertama Oh, tuh lah. jubur untuk pesoni zona ba tutup nado gabina ayah palito nang rubutan na zuli alai bulbul pakai dua ku tulumobi matu kita kamar do tuwon Nuai, babulung pinoto bereni berarti tujuan dari dok kata koda ami dua tulangmu 500 sada di kerinci sada odo geng nesi boleh kerinci boleh mahato au mesi kapal di sana teh bodoh dua tokihon berekon nate unak sebut siga rondo bawa nih baru martukar soring do bolo hoy bijak awi toro awi bijak hoy toro ale bau boy na kamu besonare awi bijak terus sate iyo gimana itu patuh majari kita kami siap dobe studio Iya, pas tuh habis tanda mana mikul tulang mbah. Jadi mah bolo di pasahat, anak hormona, tanduk ko di pasahat dalina. Iya tuh lah. Pasatan kan di Diuk mata nino si pendekat itu, sotung la ijual boy. Oh niko pasato mo do tupahon puni bay haduan. Asarong babuan arok tulang mo do kami. Lasmar handa bereda. Ima, so ni ka to. Sa lipasato mo no kita, dihawak ka dong atuk ng pe. Akara zaya te mang den. Alay hami majumolo so. Pente so amang pente. Di zona rong dobok kami ulos sa Toro Rabu. Hukum at ulos minuban. Jadi bereng kabereta. Bolor kami uloson. Odik doon. Nagsaha to sengkat. Paling doon sa tongahingkat. Alay dan harga na sonari. Las miro ani hami tulangmu do. Bolo hami ka tulangmu, tulang na burju do. Alay unang olo hamu macukidi. Bolo izukidi buhama parude-rude morado naik tensina. Alay bos do hakisi. Bolo hamu ka bere ko ka pacuki-cuki kamu. Sipak kamu. Satu tonggu hitam las miro ade. Ade bere. Oh, lah tuh lah. Ini mah las maruha utut soni pe uloson si toro rabon songotor di rabunong mah toro di pinoparmu asa dong kepi tugu-tugon ada saat na sorma dua de bere nah soni mah aman parbusi nami aku masuk edena
kasihnya seperti sungai. Baik naman, baik. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai yang di bumi. Rasanya suatu hujan sekali kasihnya seperti sungai yang di bumi. Yesus, aku mau pergi, Yesus, aku mau pergi. Guruku mau terlibat doa omakmu. Nah, mangga. Nomor perlibat doa amin doa siapa guru. Ido ibena berburu au tu gurukon. Agar kadang kulat doa. Jadi nyom nomor si semua orang. Jadi lasroh nabi amal. Kuidahami rikok rohamu laho masalo masuk ay godong ko kailangan ni Solomon White ng manuhar pasok-pasok na yung napo na alay mo siya roha na tulus siya roha na yes rikok roha mo masalo pasok-pasok iba galan na las roha namin Amerika mo ang giamatong tujulan niyari mamasok-masok ang Tuhan sa mga nilok ni pagkitanak kini ikut saling boleh menerima hal di kekurangan di berukon sebaliknya saling menerima hal baru di kekurangan di helaun madalan mamu dia kapal tahun mulai sesadarion satu hari na manghihub betul kekurangan di situ orang nama ngorok dan mulut sotong kayak bisa terima so kami dokter ko na maksud orang pulau kinamahan yung kekurangan yun ikon na sampu doon menerima naman asalamu masuk-masuk na siyang Tuhan jadi baru isong anong kumain kami ng umat tua so para Tuhan karena nahamin na berdulu menjalani perumatangkaw ako hanong masubok lah itu pasar neng rekod subotong dulu tu mau peon dah baru langsung marohan doh relasi itu morawan nate jadi asih marohan itu Tuhan masuk-masuk ke ibadah berhormat sama hidup indah Tuhan asa rumah hidup matong mendepak rumah korga satu rumah peparan di hamu dah bisu doa kadoru nama marohan Oke. Saya ngaduk kata. Kamera, lanjut musik. Oh.
Kianom Roma kami manda botok kamu saluda Bawa itu permusik Bola tumpe ala na kebetulan waktu sholat di tetap tadi Pak. Roma manda botok kamu las paroma Adong dohatan ina dua-dua mantuk nak sudah kulung langsung takut kalian nak sudah sopaun hula-hula ala niat kepapenan nggak usah sedia ala ni raja kami Roma kami manda botok kamu untuk sesadia nabu terpasat kami dalam nilas ke rohan kami masih rohan itu waktu teman emang kau ibas pasti itu sih nama partu sih asa kurhat kami mana para jadi ulah Ada pasir nak? Benda dah tuang. Orang pasir dah lagu dah sini. Ada pasir dah lagu. Itu macam mana? Nangau. Ini dah lagu dah le. Sebab dah ada. Oh lo. Banami, batu duhur laksmi rohanami di haroro muna, asal duhur masuk ndirok ni daga dua di tina di nawa bahuruk lesi rumah, kodi susadia na bulan pasang kami, mabalak rohan yang karajay, kuat tama namang roni batu batu na, kodi mahada siya kami karajana niya katulang royat rohuna, simulun na. Wala tema amang guru. Kami pe sudah kahula-hulang parlasmiro roh kami di bagasan tikyo. Marbunga-bunga daw tangan nami ibahin kamu amang guru. Do ringkit sikyo suara. Asa do horong matutuson ni do inatutua. Bago do na mahal to na dia datang ito pindurubian. Oras mahami sa luna hula-hula muna majalo sa ilang ibada naman ni hamu na mga leon. Sido ko di mga amang guru. Hindi ba? Tulang sungai, bona tulang sungai, bona nyaris terus, tulang roromot, togator, dohot mata nyari bisa sopi. Perjalanan pertikian kita saat tadi kurang. Amang baru rodo kami ulah-ulah muna, lima tulang ni anak muna. Lawan maupun agak pasu-pasu na uli, nasuhut pa sa aton ulus serbang. Titikyon asa dapat maagka parsauliat dihita Matuto. jadi ito silonon namin Tuhan mong pangantet asing maruhani Tuhan atau mahamu diri agak muna Matuto. si sadahata mahamu si sadauluan raktu beruang mahamu raktu dulu asa dapat agka parsauliat asa sunod nilo nina tua-tua dulu konon namin
Asa bintang main na rumiris ko pun main na sumuro. Anak pwede hamu diri, baru tutoro. Sarpia main na mula niya si bahasa na mamula ni bulan. Asing marohani ni bata mula jadi na bolon. Ditabay di hamu akapasama orang. Saha solu saha matukotean ni tiga raja. Nunggu pasata miya kahatan na ulilas pasato nulos sa amin no. Sa sama mo tupang gabihan. Saha tu parhona. Buti masyak kami. Bilang nero hatta di bagasas sa Dario. Alay malo dang di podahon tulang. Manangdang di podahon tulang. Meme na uli na rin gat kuberena. Walo na bagay sala tulangi. Jadi na yung nasa lilingon daw kaya hita pola berkomunikasi. Dia akan makodok. Mungkin akan kesibukan, babay. Ala di bagasa kotaryon di ulaon. Pamasu-masuon, manang-ulon adat pamasu-masuon di pohon punami. Ubere nami, dohok tuburu nami. Katani na tua-tua dan madok dalihan na tolu. Manak mardongat tubuh, elek marboru, soba marbula-bula. Marhitihoni, panggilan nami sa tulang muna. Silay. Sutuluanon. Asa ulah hok kamu mai. Asa boy takas. Dihita namar pulang namar bere. Nagtubuh holongi tujuluanon. Ima panggilan nami sa tulang muna. Nadong biliwadon doon na siya pulo raja doon na siya lunsun. Jadi marhitonon pagdodohon nami sa hatali si tua tubere nami do guru nami. Alam nga mandalo pasu-pasu pagdo nga sa region pohon nami. Marhite-hite na po sa dito hatta sa joro nai. Dohon nami mah hatali si tua itu hamu dua bere nami do guru nami. Asa ador-ador kay na patunggu-tunggu loku. Ador hati di patunggu-tunggu horko. Nang sarmatua mah guru nami do bere nami. Pairing-iring pohopku tujulanon. Satu kamu tu nomor ini, satu nomor nono. Songi mari po. Asa takte awalang daliga jala galege. Tunggu mari hamu anak partahi jala ulu barang. Dokter tung parmas jala parhepeng. Batu topo. Asa pinalu tagading hawana matok palu-paluna. Ari nauli na denda taon ni songonon atok ma kopu nami boru mangabi-ngabi. Tangyang iyo pong muna sila anak atong buwa baju muna. Matutupong. Asa gajang ina ni sumur kiodo ay ibodar. Gajang na umur ni par serepyo muna dalatok ni hamu akapopara. Asa ni solo satu botean. Lumasa be di batu mandoto buwa mu. Ulan adat ni habata ko ni di pamasu-masu muna dua. Deleng atok kamu mangulu satu pengalian jumalo parhorasan. Kami kami tulang do kuna tulang sila Igohi, para si Dori namin. Mau lihat matulang. Kau pasal ulus mahami ba? Kaya ka tulang na, opong na, satu gijan do tutoru, kahula-hula na yun. Mama na hopat to si. Kumaha, segala puji syukur hanya bagi Tuhan.
nung atong masailas rohanami dinaroha pasahaptan tagyang mo perhitian ni paso-paso tu pahupulok tu beremok tu morumok ima anang anak kunani tuang masailas rohanami tuang Yusudi ang kapapainan mo na Tuhan at tarpalos sa aming ambusian gugol ng papainan namin. Martangyang marami tutuhan tapatikan ba sa ang giyak na di pasahat tuhan ka tulang doon akaw po gadyang niyumur doon asihato asa adong maniro-niroy hamin usik diyak kaulaw na uli na rin katutuluan ni Aryo Bolo di patikyan doon braja nami Nanay Roma hami marsomba-somba tuarupan ditulangi Bolo tumpulang tangan marsomba piano diaroro nami matapot to rajay las marohani rajay martagyang mano tutuhan tapar dengan basa asang kia tujuan niaro ditambah di hami pasu-pasuna boy tuk sangap kamu bubaik kami dia ke ari naman ihut semua di matulang jadi panompa-nompa sa luhut na raja ni hula-hula nami doa kopong nami Gabi mak. baik kamu mah gondang sumpah-sumpah Gabi. di aksi dulu ni
songoni peharoro nami dalan nami manompa-nompa razay arong doa tadi na tua-tua naman do dak sudah ina burung ya sosak ko jadi palia dak sudah sa aton ada doon uhum tuhula-hula nagpesibaynon na susadia raja nami si titik na siya pa urong na mabailas di rumah songoni peso pa nami raja nami tukata manggohi pasu-pasuna pinasuni anak na marsangap doon tua raja nami partikian no pasar tayo ma musya tua Mauli ate tumangante. Habang may nasong siguro, songkok may songkok darapati. Tubo na di hamo anak na gabi gubernur, dohokolo ka na gabi bupati. Ang presiden, waktu si Jokowi, tokinay niya. Ya? No. Jadi ibe, sahak masulu sahak matubortian, nung nauli do akan naringan. Sahak mahita sa luna to panggabihan. Jadi ope. Tugon namin pero namin ito siya. Di matutulak. Gabi ma jala horas.